scucha musica aki, bo sa caba kico ta biniendo, kico ta na caminda, ki informacion nos tin pa bo. Nos tin entrevista tambe awe mainta hunto cu nos den studio. Nos tin tambe um, esnan di Sede Barrio Santa Cruz tambe, Sede Aruba tambe, cu nan actividad tambe di Bancaya. Um, esaki ta un actividad cu tuma lugar dia 6 di september. Esey ta e fin di siman aki y p'esey nos tin nan awe hunto cu nos den studio. Un feliz mainta, bon dia na cada un di bosonan tambe. Conta nos Un tiki mas di e actividad di Ban Caya cu ta tuma lugar e weekend aki tambe na Santa Cruz. Bon dia, bon dia. Danki pa tin nos kinanan. Sí, mi nomber ta Gianni Bermudez, personan cu no sa, mi ta programa coordinator di Bario Unico. Prome cu nos bay na Ban Caya, nos splica un tiki ken nos ta. Ken boso ta? Claro, hopi importante. So, nos ta di Sede Aruba, Sede ta para pa Centro pa Desaroyo, dus esai ta un nos ta un organisacion independiente. Nos no ta gobierno, nos ta un organisashon independiente ku ta enfoká riba desaroyo di komunidat. Anto nos tin diferente proyektonan, Aruba Duty es un mas konosí. Nas di esei nos tin Bario Úniko, ku esei ta e proyekto ku mi ta liderá. A kuminsá na binti 23 ku e djesun sentro di barionan rònt di Aruba huntu ku gobierno di Aruba i nos ta enfoká den desaroyo di komunidat via e sentronan di bario. Entonces asina ei, na e mesun aña ku nos a kuminsá, Bankaya tambe a nase, el a kuminsá na Nort. E idea patras di Bancaya ta pa trece e comunidad hunto y pa e comunidad ser conoci cu nan centronan di bario bek. So hopi di nan a bira inactivo of manera Santa Cruz ta esun mas yong, ta un centro di bario nobo, sa ta un bon momento pa e hendenan conoce unda nan centro di bario ta, kico tur nan tin ofrece, pero tambe kico tur e bario tin di ofrece dus den sport, arte, cultura, organisacion social. Nos ta promove nos entrepreneursnan lokal. Dus tur esei tin i tambe nos talentonan lokal. P'esei hopi bia nos tin performance, nos tin artistanan di e bario. So esei ta e idea. Dus e djasabra awo na Santa Cruz e idea ta pa komunidat ser konosí ku Santa Cruz, sinti bario Santa Cruz ku hopi hende no konosé. Tende bon shownan. Centro di Bario Santa Cruz. Sí, sí. Centro di Bario Santa Cruz ta existi? Sí, dus Niveira ta splika un tiki mas. Sí, bon dia, bon dia. Mi nomber ta Niveira Maduro, mi ta representante di Centro di Bario Santa Cruz pa cu Bancaya Santa Cruz. Sí, Centro di Bario ta Santa Cruz ta existi desde 2017. Wow. Riba papel, pero 2023 nos a cuminsa activamente cu actividadnan y programanan. Okay. Sí, nos ta situa net pa nort di veld di Estrella, e futbolveld. Di Estrella den Papilon nos tin par di containers, dos trailers, nos tin un mini veld di futbol cu caminda cu nos ta laga e muchanan hunga, train y tambe nos tin un veld di bolas cu ainda mi no sa ki pa haci cune. Hunga bolas? Si, ami no ta hungando di bolas dus ainda nos ta figuring out. Pero si nos ta existi y nos actualmente den dos aña nos ta haci hopi programanan, hopi workshops, hopi nos ta samenwerken cu hopi fundacionnan y tambe nos a lanta nos Traimerdia, nos tin nos zestig plussers, nos ta basta activo pa dos aña. Anto ya ora ki nan nos a habri porta pa bancaya pa asina e tur hende cu pa e dos añanan aki ta puntra unda San Ibarra ta keda, no ta existi of e ta na Club Estrella of e ta dus pa boso yega anto wak cu boso mesun wowo unda Centro di Bario Santa Cruz ta keda. Esaki ta e miho propaganda cu boso haña bia akinan pa hende sa cu Centro di Bario Santa Cruz ta existi. Boso a crea furor entre comunidad cu si tin, no tin, na unda, Club Estrella, kiko ta. Full discusion. Boso bai den aire nan zundra nos tur ki den. Aha, nan a zundra, no? No, ahora nos tambe ta haña zundra. Nos a haña atencion. Esei ta importante, esei ta importante. Awor aki un hende por bisa ku nan no sa di e edishon di Santa Cruz aki pasobra tur hende papia di dje. Sí, mi ta kere despues di seis sèptèmber ya bosonan tur ku a bin mester por sa ku tin un sentro di bario Santa Cruz. Aha, esun no kono sa mi ta kere ta biba bou di un piedra, honestly. Despues di despues di evento aki. Pero sí, konta nos kiko nos por expect e ora ei djasabra awor dia seis di sèptèmber. Awel, den e kaso aki ta di seis edishon di Bancaya, anto nos di Sentro di Bario Santa Cruz a disidí e tema hasi el e krioyo. I mean nos ta den Santa Cruz, nos gusta kosnan krioyo. Anto nos a invitá diferente vendorsnan. Nos tin diferente, nos no tin kuminda, kuminda krioyo, pero sí pan ku algu krioyo manera pan ku. Kalko. Sangria na. Sí, ate boso mes sa. Nos tin, nos tabatin nos krokètnan, nos pastechi, pan dushi, kos dushi. Kaha di bolo, na traha na kas, djis pa highlight esaki, tur esakinan ta wòrdu traha na kas. Nos tambe tin stand di hotdog, nos tin slushies, da tabata calor so nos ta zorg pa tin hopi cos bebe pa boso. Tin señora cu ta planta mata na su cas ta bin bende tambe nan, nos tin ponchi crema, nos tin Sam cu su wine and liqueur tambe ta bay propaganda su liqueurnan. Nos tin churros, ay tin hopi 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 cos dushi, si hopi cos dushi. Mooi hamber. Den Kandalijn. Si. Na e dia ki tur hende mag chis. Si, si. Anto ya, entertainment tambe nos ta basta bon hinká den otro. Si, moa. Si. Konta nos un tiki. Wèl, nos tin, nos ta kuminsá ku Calito, nos tin, DJ Edmar. Ya, nos tin DJ Edmar, si, ku ta bai entertain nos henter dia. Nos tin Típico Alegria ku a sali for di Sentro di Bario Santa Cruz. Nos tin Honey Pot, grupo di Betico cu no por falta y tambe nos ta cerele cu Youth Extreme y yen di sorpresa. Hopi great. Yes. Honey Pot tambe Chayo caba yama tambe. El a bisa ta bay ta cinco ora nan. Sí, Correcto. Sí, sí. Dus e ta bay ta algo hopi great mes. Dus e ora for di tres ora di tardi of ki ora ta cuminsa? Evento ta cuminsa y ki ora ta caba? E ta kumsa di kuater te ku nuebor, dus tempu tin, tin yen ku e hasi, dus e no ta bai ta laf. So, nas di kuminda ku entertainment nos tin diferente tèntnan di informashon, nos tin diferente organisashonnan manera Stichting Abo Lotei pa duna informashon, pero tambe tin Ambiente Nobo Ambiente Felis ku ta presente, dus nos tin fundashon pa muchanan, nos muchanan, dus nan tin, si bo tin pregunta o mester mas informashon nan t'ei. Pero tambe tin diferente sports club tambe si abo of bo. Estrella, mi ta kere tambe ta un di nan. Si, si, si abo of bo yu ta interesa di join un sport sa e momento sa hopi biaha ta hasi demo, por ehempel hockey ta bay hasi un wega amistoso entre nan, pero tambe duna oportunidad pa e muchanan try out hockey si ta algo pa nan y nos tin RC cars cu ta e remote cars nan den mustra con. Nan ta kore i sa i nos tin drag race ku ta un sport hopi konosí den Santa Cruz. Sí. Nan lo tei pa Sí, nos mucha tin nan siña. autonan, e Junior Sí, Dragster, sí. nos tin e dragsternan mes, tambe nos tin un wega amistoso i esei ta bai ta entre shetor ku ochor, nos tin KPA ku Triple A, ke menan ta bai mama gai di otro mi ta kere. KPA tambe, KPA tambe ta bai tin nan. Sí, i lokual tambe ku nos ta bai tin, nos ta bai traha un bunita Trek, esei ta pa nos balance bike nan, bo mensa Alex e balance bike no por keda atras, e ta muchanan di dos aña te ku sinku aña ta praktikando e deporte, awor ki nan e ta un hype na Aruba i hopi mayornan ta birando loko ku e sportenan, ultimo e gran exito tabata na Highwinds ku nos a logra sinkuenta i piko mucha, des e biaha aki FX Hubada a disidi pa join i besa pa hasi esaki. Si tur kos ta bon chabea nos ta kuminsá traha riba trek i ya, mayornan ta mas ku wèlkom pa laga nan bin i ser konosí ku e spòrt aki i dje nan ta haña mas informashon Unda tambe. por inskribí esnan ku tin bais kier No, partisipá? nan ta e ta open Djis ke men open. Djis bin ku yega, bo bais. djis yega, bin ku bo bais, wak pa e ta un balance bike, ora bo no mes tin e pedalnan i asina nan ta ser konosí ku e spòrt aki. Dus e ta bai ta algu hopi leuk, ya asina mes di dos aña kaba te ku sinku. Djenai muchanan ta wak kiko nan ke hasi, nan ke bai mountain bike, BMX, dus djenan ta kuminsá kis e sport ku nan kier. Esei ta algu hopi hopi nice pa e mayornan, ke mayornan ta mas ku welkom pa bin, nos ei pone poko obstakel tambe riba e trek pa nan. Ay leuk. Si, hopi hopi leuk. Ke men ta bai ta tin hopi atrakshon di kuator te ku nuebe or di anochi einan. Dus e ta nice pa mayornan yega ke muchanan. E bedoeling ta pa kuminsá konsientisá e muchanan tambe no den parti di salú tambe, vooral e parti obesidat aki na Aruba ke men e ta hopi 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 tópiko importante nos ta bai tin informashonnan nos ta bai tin ku nos tèntnan i esei ta lokal ku nos ke yega na nos komunidat. Sigur ku si. Dus e ora esaki lo bai ta dia seis djasabra awo, djasabra awo dus otro mañan e aktividat aki lo bai ta. I atrobe ku tur e bandanan aki i boso boso a pone ambiente i tur kos no dus di karnaval pa reggae pa Claro. Pa pasto dezembro. Santa Cruz so ya. típiko. Pa esonan ku no sa ken ta Carlito el a perform resientemente na e konsierto huntu ku Jeon. Jeon a duna e Carlito espacio. eigenlijk kanta tumba. Ah serio? Sí, Carlita canta Ah, ok. tumba. Mi segun mi el a gana tumba tambe. Na djenan um, Giona wak e talento Ay, den dje y e wow. mucha ki tin un talento enorme. Infantil. Y djenan el a dunele, el a dunele oportunidad, sí. Anto Giona ta bini sorpresa? Sí. Mi no sa. Ma tende E ta algo na asina? Aruba? Sí. Ma tende Sí, bai ta di na Aruba. sorpresa kuné? Mi sa, ban wak. E ta Ban wak. suppose di, e no ta di Santa Cruz? Sí, P'esei e ban ta wak. suppose di bai. Ma Escucha tende na algo Jean. asina un brum brum ku ta bai di sorpresa. Jean, Jean mag di pasa den, sí. Jean, come in. Tambe, El- el- el tambe ta nos gri. tin pa nos Kids Corner, nos tin diferente weganan ah, di antes. Ah, bo ta corda e, e spijker fles? Nos tabata tin esei. Spijkerpoepen, toch? Spij- correcto, Ah. esei. Anto, um, nos dino jump di mes, nos cos dushi na bo muchanan. Leuk. Anto, um, mi kier a menciona tambe nos tin FAVI, Fundacion cu ta e, e personanan cu menos na nan bista. Nan tin diferente ah, clientenan cu a haña diploma den massage, anto nan ta bay tin nan stoelnan pa massage, shoulder massa- massage Oh, di wow. Dus, tin e mayor cu stress yega, Aha. bo tin un massage, bo tin muchanan cu ta hunga, bo tin hopi, hopi, hopi Sí, actividad otro rond. remote control, no sé si sei tambe. Sí. Sí, sí, sí. Sei tambe no Sí. sei pone echt manier un strip na. Aha. Uh, sí, e na Demostracion. bobin, sí, na bobin teste, anto ja, e nana hasi e mayor na loco ko pa pa nan tambe. Super nice. Oye, mi talaga den boso man, man pa asina invita comunidad di Aruba pa bay e evento aki djasabra. Wel, boso a scucha tur cos caba cu ta bay tin, no keda sin falta, boso te kere bolbe perde e resto di e dia si bo no yega, pero si bin trempan, pasobra den cuminda esun cu yega trempan ta bebe awa limpi, anto ya, wak kico tur tin riba nos Facebook page nan di di Centro di Bario Santa Cruz, den tambe den Bario Unico, CD Aruba, keda en contact cu of keda update bo mes pa asina bo no keda afo. Nos tin diferente videonan di promotion, nos ta usando tambe Lucas Geerman cu su crew cu ta di Santa Cruz tambe pa asina yuda nos den parti promotion y y motiva muchanan tambe of hobennan cu hey nos bo ta di Santa Cruz be proud of it traha hunto anto mi ta invita tur hende grandi chikito boso yega pa e grandinan tin yen cuminda crioyo chikito tin yen cos dushi yen yen actividad y Bin cu bin cash. baila goza cash si bin cu hopi cash. Bin cu sen, ora Alex. Bin cu sen! Bin cu sen. Bin cu sen, ma bo no keda ba stoma bashi. No, Bin y, cu y sen. di nos team tambe, Alex, hopi hopi danki pa espacio, danki tambe pa e support di bosonan, boso bosonan tey eig, eigenlijk mi ta, Alex tey pa support tur caminda. Sigur cu si. Hopi hopi danki pa esaki, Fresh FM tambe. Pa duna un chisma mas na event aki y pa nos por egrandece esaki vooral pa e sinti barionan y ya y nos por yega asina na nos localnan tambe y cuminsa ta pa nan ta ya pa nan salud no dus Sigur mi ta cu si. kere ta hopi importante pero danki danki pa e e support. Sigur cu si, semper. Danki mi ama, esaki ta.